So degan áprum ceist a ghaoine conas mar tháinig siad isteach ar an Gaeilge agus san na Gaeilge agus an Gaelscoileachta ar tógadh tú le Gaeilge agus mar sin den céin turas a bhí at chun. Yeah, well, tá máthar is aisteach go leor, well ní aisteach ach rugú mé I dteaghlach leabhar béarla cé raibh beag an Gaeilge ag mam agus mo bham agus mo dhead. Múintear bunscoil a bhí mo bháthair ó ceantar Brachgailteachs I nGailge agus bhí ansin ag maithir sa Gaeilge tógadh an clán le béarla agus bhí uncle trethar le maithir pósta le Colleen ó Ráth Chairn agus Coney orthú America agus chur siad san mo histí ar nólas bhín cuasa seo ar bhí ar siúil I Ráth Chairn na seachtaidí, dear na seachtaidí agus curú me héin agus mo Ráth Chairn an sin agus bin an céad chuine is tócha bhí agamsa le séim na Gaeilge. Bhí an tuiscint agus an thaithí a bhí agam ar Gaeilge a leabhar pólag sin nuair a bhí mé ag siigh chun beabhar an céad oíche agus nuair a dír banna tíorm an nóilthing cup an tae go raibh mé no thanks. Ní raibh sé fiú agamsa smaoineamh an focail níl nó ní hatharrá a go réanos tar éis trí seachtainní bhí mé well ní hé go raibh me lífa ach bhí an irid an Gaeilge leabharthagan go bhfuil mé bhád níos muine níos agus is tócha gur lean mé lom a glas na bhíon thar na blianta agus do bhfar sin bhí grágam gontanga agus nuair a thu me isteach a glas de fáric ní go gachtar sé ghlach mé an deis ma anam a bhí mé le athrú an le an Gaeilge agus thosaigh mé ag úsáid ó Broin mar linn ifigúil an sin. Well sé éasca sin anam an trá sin if bhí sé níos éasca. Well an rud a léimid sé an am ná dá méid sé déantágat siomh ifigúil cosúla sin. Now bhí mé ag úsáid manam an Gaeilge ribh sin ach ní ar aon rud ifigúil. Bheith daoine ag scríbthugam agus é áit chuirthing aon rud féin ag úsáid. Scribhlam an múintear béarla sa bhanscoil a rálam ban ma anam aisriú ar an ggóplar. A go réanos sin scéal eile. So níor tógadh le Gaeilge muid ach tuis baslar cloist na bhíon tháinig an bhí cúigear agan sa chlán thuair ar fad ar an gláiste agus thosaigh mam agus dad ag leabhart níos mó Gaeilge sa bhaile linn. Agus tócha rud aisteach faoi sin ná mar go raibh sé den nádúirt sa teach béarla leabhart mó béarla ná aon rud eile bhí ar siúil. Ag go raibh Gaeilge ag stad amháin ag an seachtarabhing ní raibh sé den ósta goin Gaeilge leabhart sa bhaile. So sin mar a thosaigh mé and tócha nuair a bhí mo chuid tréáil ar uileáin mar bhúntear críochnathe thugraí mé go racking ag núna ag gnáthscoileanna mar go raibh Gaeilge mo thola gom agus go bhféiting bhd níos mó maithas a dhéanamh sa gnáthscoileacht go raibh na scoileanna sa Gaelteacht agus na Gaelscoileanna bhí nua go leor mar smaoineamh ag an am go raibh siad láidir go leor, bhí daoine ag obair an tú sin agus beidir go mbeidh feidhm níos fearr agam sa gnáthscoil. So yeah, mar a tharla sé an céad posta fuair mé bhí mé mar ag teastal isteach na phríomhaide Gaelscoil Chnoc nuair a bunú in Uachtar sé ar feadh mísa agus an sin an fearr a fuair an post an tam sin. Padar ní padar séamas an mura bhí sé go obair scoileanna agus mar a tharla sé ótarlún fuair me se an post a bhí fáic aige scoileanna so am é 3 bliain an sin. 3 bliain scoileanna ní mbliana scoilcatlín mád an sin fós mé bhog mé slígach bhí post agam a gnáthscoil ar feadh cúpla bliain agus an sin 5 bliain ó hen bhí filiúnta sa Gaelscoil an seo Ghaelscoil Chnoc na ré agus chur mé isteach ar an post agus fuair mé an post agus tá mé an seo ó hen. Agus an raibh Chnoc na ré a bhád ar an bhód nóair a chuirtú seach?
Yeah, bhí sé bliain déanta an géad príomhide ar an áit. Aiste go leor chur mé rinne mé an taglah an céad fós mar phríomhide nó go sé. Os líú láscoil an bliain actually bhí roiinhá Gaelscoil na nua doscail sna nócadíach ára. agus an chuoin nach mór an faoin pobl a bhí háart ar an scúil an trá sin nó le bunathirí agus. Yeah, well, I mean, tá golóra go fós buinteach. Now, ní raibh buint agamsa leis an túsach, obviously, tá mé anolaach ar chunas mar a bhainte amach agus cin after thosaí siad agus an íbert a rinne golóra go. So bhí grúpa de daoine fásta a bhuailach le céile ó am go céile ggheart go córa agus córa an tanama bíorthú. Agus Margur bailí sligach atá lonathe gar glór de Gaeltachtaí hir conal Mícheál agus Gaile. Bhí roinnt daoine na gcónaí an seo gur spléachadh sa nGaeilge. Ach glór acu ní raibh aithne ar a chéile. Bhí an pobl scar amach ón na chéile. Chánig grúpa le chéile go raibh stim acu. Agus mar a dúirt mé a lár na nóchadaí bhí annach chud bara ó thaobh fás na Gaelscoileachta. Along Christy Bunathe agus ag an am sin is stolan go bhéh tá scoil oscail taobh siad de bliana. Ó tháinig an céad cuiste le chéile stolan in ó cúig agus doscail an scoil in ó go sé. Go bra agus catú ar tá tú ann á haon á nó go sé go. Well, si mé sé 2002 ach an scoil. bhí sé bliana ar bhór. So tá ann fethe bliana agus céim ó a tháinig tú isteach ar an sois agaireacht Gaelscoileanna an sin bhí tú mar Uachtarán ó 2008 a haon ag ó 2005 go dtí haon. Well, eiste golóir bhí buinte agam le Gaelscoileanna mar dheall ar bheith ag obair scoil Santan agus scoil Catlín Maud, so bheith ag freistal ar cuid in imachtaí. Agus bhí aithne agam sa cúpla duine bhí ag obair i bhforas na Gaeilge. Bord na Gaeilge mar bhí chocurú ag an am, agus is féin an búla strategy an ifig láháin, agus bhí an dúla agam sna ríomhairí agus cuairsaí idirlín. So is stólam gur mise an duine a thosaigh ar chur an céad síomh idirlín go Gaelscoileanna in áide ar an idirlín. Níl mé céad fáin céad cinnte faoi sin. But bhí an job agam surfa blian ó go ar bheann Jonach nó ar an airgid díreach a chur stuff le chéile dómh agus le cúpla drám eile. Agus an sin nuair a fuair mé an fós mar phríomhide a thosaigh mé ag freistal ar na pógálacha. So is stolan go ngeacha mé thosaigh mé mar phríomhide 2002 an is stolam éh is siad trí seachtaí bhí cógáil ar siúil i ngáileamh. Bhí mé i láthair aige sin agus bhuail mé le na lán daoine nach ra feici agam leis na blianta. Mar go raibh mé an chóras ar feadh ceithre bliana ar a bhug mé go slíogadh ar dús. Agus just dúirt mé go raibh mé sim agam bheith mór agus bheith cabhra leis an lúteacht. So is stolan go ngeacha mé ar mór theachtar 2004 nó 2003 nó 2004. And bhí an dúla agam, bhí an sim agam. Molú dom beidir dul níos áide, ní níos áide mar ach beidir go mbeidh sim agam bheith mar caitheoirleach nó mar Uachtarán mar a glítear. So chur mar an mar ra 2005 mar a hála sé bhí an pógáil ar siúil le slíogadh ar má iiritas hastigh weim go mbeidh an cógáil scapaí amach an bhí an nó sin an bhí áitna difriúla ar fud na tíre in úsáid ag an am sin, so bhí cógáil le 2005 agus hasméid an Uachtarántacht agus Labhraíonn mo chuine mar a hála an deire. Agus is téibh se 2 bhliain a bhí ann agus rinne mé an céad 2 bhliain thucra mé 2 bhliain eile dhéanamh agus ag deire an 4 bhliain bhí mé ag smaoineamh beidir go cuard am teasamh siarach. Ní hé go chur brúar amach bhí daoine rá beidir an ghéanainn 2 bhliain eile, so has mé arís agus sin a bailach go éirí lom trí réimhte mar Uachtarán. An timú.
Yeah. agus céirí na dúchláán bhá tóchas treibh sin treibh sé simú a bhí ann a bhí ahra atáú ach a háir ní gábhí a thucht nach rá leis na cinál agríochtaí gaige éige nó réire. Yeah, well, bhí lán rudí, I mean, deachar go leor mé dénne matna bhar seo sul tháinig mé fógus ar cadíad na. Bhí trí rud a hasamachtam. Is cuivan lom agla bhí dhéanamh Beidir gur lár na nócadí bhí ann nuair a doscail le lán na scoileanna, agus bhí mise ag obair a scoil catlí má faoin amsin ar fab gur sé nó seaachnaíon. Agus ceann den rudí a chuir isteachar mar bhúnseir ná nach raibh dóthan takes leabhar ar fáil doing. A stocha go cuioin leat sin freisin. Bhí roinntá astracán déanta ar na leabhar a bhí an úsáid ag na páistí gáir star agus tuair freis. Yeah, agus is tíreach astracán díreach a bhí antar. So ní raibh antanga nó an chuircaige nirim a fáistí churbeh. É go raibh na cí na méile deartha ar an gcuid sin díreach astracán a bhí an agus bunú cog hartlan am sin ar go bliain na dhé sin. So is stocha go raibh trí réimse Cumann Brendan McCormack stocha go méid pas ag leirta Brendan ag améigen. Bhí anna, yeah. Yeah, so bhí an glúise Gaelscoileanna bunú a 73 chun ceú leis na scoileanna bhí bunathe faoin am sin agus go gcur leis. An céad céim eile tháinig teise ná an patrúnacht. So bunú an first patrúnachta. Agus bhí céim chun tosaí ar sin a rís gur a Brendan bunathe leis ná an cóirle cog. Agus ceapan gur dul chun cíínta go bhí ag nach cén ceann acu, agus tá rólaigh an trí cín fós. Bhí trí mhór rud is tócha chuir isteach agus tá siad fós, so leabhar nó achmhaoine an nGaeilge tá sé sin feabhsa go mór. Tóiríocht anna chuid scoileanna tócha go tapaigh agus curtha is ggóiríocht haladach ar nós príomhfab. Agus is cás mór muid an seo a sligach mar cé go bhfuil an scoil fiche sé bliain díos tá muid fós ggóiríocht haladach. Agus bé gá trí nó ceithre bhliain eile gceist sulla méid Bergen of Cartag an scoil. So bhí cúpla feachtas a rithú sin ceann acu ar bhean cóirí a chóir. Le linn mar raibh sem mar Uachtarán ag géirí áde Harringtar an príon a raibh na scoileanna fad bunathe fós ag ghlacha le cóiríocht a bhí deartha le haidh ís fad. So sin ceann amháin acu. Ceann eile was an Circeán náid ar de Caracha Cahar ceapan 2007 ar d'áilte an Roinne churbach ar an luath thuma ar mar bhómúnse Gaelscoil agus bhí feachtas mór láidir an tamsin. And má tá mé an ceann amháin a anam nu ó héad na rudí ar fad lena ra mé páirteach sin an ceann is móbhfuil ród agamas. Ní bród persanta nó éon bród ach just go raibh áthas arm go raibh mé ann ar a hálaise. Agus is tólam in 2004 really cé gur tháinig an Circeán amach go 2007 is in 2004 stólam gur thula mé an tara ag an Mary Hanafin leirtí ag Comhghail Gaelscoil na Kilkenny. Agus an cainte dúsáil sí an tam sin chuir sé aglaring mar bhí sí leir faoi an drochtionchar a bhí ag an nGaeilge ar bhéirlan na báistí agus de réir a chéile is ar at tréimhse tócha gur eisiú an Circeán seo. So is cuilam hagras ar fad a bheith ag friniú agus ag géirí strátéis bunú. Bhí scoil faoi lethe gceist ag géirí scoil Gaelscoileanna go raibh an fócas na rinne agus bunathe ar
ar nó I bhí implach ag sin de le gacuid scoil. Agus imig an scoil sin agus Forras patrúnacht ghlach siad sin le cás dí hógáil. Ní ra cad ag Gaelscoil na bheith Portacán mar ní ra Angel díreach agin leis an gúis. Angel díreach ag an scoil agus ar nó ag an patrún. Is stád is Gaelscoileanna ní ra with an bellúte leis an gás. So hí strátéis, hí gá strátéis ar trú hí an count lí agus an sin hí an factus bulscrocht agus peibdíocht agus ghlach Gaelscoileanna agus chunar na Gaeilge agus grúpa eile le sin. Now, an scéal fada dhéanamh gearr nuair a tháinig back ó cífasteach mar ara 2008 leabhar sé ling agus dúirt sé chun afreithní bhí dhéanamh ar an Ghaelscoileanna dear a tháinig dear leis. So ceann na rudaí gur féidir leat ará gur éirí leis an glúiseach ar fada bhaint amach ach freidim féin ag an am céine nar of cór go mbeadh oring an trid sin fridge. Bhí daoine go háras a Roinneachas a bhí ag déanamh neamhord ar an ólaíocht aige náisiúnta. Bhí a lán na túraí ag creidim a bhí ag an aire hanafin ag an am bunathe ar scéalaíocht nó into bias faoi le a bhí ann ó roinnt ifigís Roinne. Béar an bheith cualamach faoi seastóga, but bhí túraíocht ann níos mó ná aige nó bunú sólaíochta nó bunú taithí leis an rud. Ag fiú an rud ó thaobh duchar ar bhéir le fáistí ar dheall ar bheith Gaelscoil Gaelscoil. I mean, aon den agin a dimí tríd an córas tásaing bí na páistí polífa céin sa dáhang agus éiríonn áló. Crothíonn an taide sin. Yeah, so cóiríocht úsáid an Roinne na Harragántí so is túraíochta sin sa cás cuarta nó céin cinál Harragánt lí a bhí acu an cuioine. Yeah, well, ní ra muise buinte le sin so beidir gur fear an bhí is tólam gur bé an rud is smó a bhí an beidir gohfuil dolamúar an faoi seo just a géirí smaoine fríor. Greibh ceist ann faoi sí an tara dhéanaan Guinea ó thaobh curriculum agus a leagan síos an curriculum. Agus an rud a bhí síos in ará ná go raibh sé leagan síos a curriculum go mo cór go mbeadh antas tugad an dáhang ó céad lá. Go cór béir le bheith múnta an céad lá I ngach éon scoil agus go mo cór go mbeadh céilge múnta an céad lá I ngach éon scoil. Agus nach raibh éon scoil a bhí ag cleachta an luath thuma an gcéad nóméid clí leis an curriculum mar a bhí leagan síos ag an aire. Dólan gur sin an áit raibh an cás. Tuigim, so cóiríocht an Ceorchaláin agus bhí tríú rud Achhuiní. achhuiní se. Yeah, now, ceann na rudí eile bhí athriú an córas ó thaobh scoil na bunú. Mar a luúmé nuair a bunú an Gaelscoil Chnoc bhí tréimhse cúpla well bliana an roinnt acu beidir blian ó gó an scoil a bunú. Ach nuair a tháinig bat ó cífasteach mar ara ag 2008 nó 2009 man céad fáin géad cinnt faoi nám. Ceann na céad rudaí a rinne sé ná gur thucraí sé stáda chur leis an fás scoileanna. Oh yeah, bunú scoileanna. Yeah, well, achhuiní tá sé play, but an ceann eile an rud eile dem would be bunú scoileanna. So mar a dúirt mé bhí sé éasca go leor scoileanna bunú, so I don't know má tá na figurí agat béna figurí agat náte an feiciú an líon mór scoileanna bhí bunathe sna nócadaí agus na ó hin a raig.
Ach bhí educate together a gaiirí láidir ag an am céin freisin. Agus bhí an nós a bhí anná go bhéit cuiste bunathe trachtta céile agus seachtar déige stólam a bhí mar is féid páistí an scoile oscailt. Agus an sin bhí an aib cóiríochta ag an scoilna, so ní raibh an Roinne an cuineál sús sin an leiscéil a bhí acu anyway. Raibh an éiri sin scoilna gá bhanar nach raibh an tagairt acu chun cóiríocht bún a thuirta gacha an ceann acu. Chuir bató cíh deara leis an nóg sin agus moratórium a stocha ag léthir nach meic éon scoilna nua bunathe juchaí córas difriúil i gceist agus ní man an smaoine bhar an rud, but it's an commission ón cóiríocht scoilna ceapam an chuangóir an cuiste a bunú chun é sin dhéanamh. So tá an bailach ina muí tar scoilna nua inis anna difriúil ó fiche bliain ó hin. So ceanta acu na scoilna náirtógu ceadmh ná an ceanna rátó i 2010. Agus a dúiltiú don scoil sin oscailt. Now ní hé an céad scoil a dúiltiú blianta roimh sin do máúd oscailtí blian in dhéag an bhfuilling gar an dara Gaelscoil an sin bhí mulle ag an am bhí mo grathar brion treis básála 2003 agus i gceist ag an cuiste bunathe an scoile anamnú ina dhéag chuú níortugu cad an scoil sin go dtí an bíon dún agus bhí anam difriúil chuir an scoil. So ní hé an céadú a háirit sé ach bhí an count sin bhí daoine anna crosta faoi agus bhí anna chud takeíocht. Count de Chucky dála fin nGaeilge ag an am Regina Doherty tásan go raibh buinte leis an faxas an sin. Agus hastal mé agus roinnt Mícheál Ó Gaelscoil agus an fordas patrúna go súscintí rátó bhí ihe speisialta ann agus an úsáidí tú é seán an agalah ach is as chun é lúdomsa agus cúpla seachtain roimh sin cuidú chun lein. Cuoine mé cá mo cuoine isteach sa léon. Yeah, well, ar an ihe sin bhí birch den nirin sin a láthair leis an Gordon. So rinne me sé cinse gur tógu greengraf team agus scap mé ar na man agus whatever mar an loud man gets his hands on. Rightful inheritance mar a Reynolds, yeah, so it's equivalent like chasan sin amach them. An blin bag gun tógu cat an skull stolen gur Gaelscoileanna an Panamatar an skull in but bhí bachar her fast Gaelscoileachta, so Becky tú é sin ó héh scoilna nua bunathe hartar an am sin 2009 héinteag dóigh. An fiú an chorastán faoi láthair níl sé ionpach mar agus seo na Gaelscoileanna a háirithe bunú leis na blianta ag dul arás go dtí sligach agus Scoil Santa mar hampla agus Scoil Kathleen Maud a Dowlacht. Is gníomhaitheoirí ar an dálamh a rinne an obair agus a rinne éilemh ar an Gaelscoileachta bheith ann. So bhí daoine ann, bhí cuiste bunathe, bhí láidir, bhí glúiseacht, bhí an Cumann Gaelach a Dowlacht ag an am, I think gur Gaelphobal Howlachta an Panamatar inis. Agus bhí na grúpi sin anna láidir ar an dálamh agus hastíí wathú go mbeidh Gaelscoileacht in é gantar. In 86 actually oscliú an sé an 87 banú trílas an tríú Gaelscoil oscailte Dowlacht. Ach nílas gom cad a Harlan ar hit na hifracha nóra dégam, but Reynolds tá dá scoil anna láidir ann go fóil. Ach is glúiseach an talamh a bhí ann. Gná daoine le sim agus dígras agus cin fuinneamh agus éilemh onto ag éirí an Gaelscoileacht chuir an cín a bhunaigh na scoilna. Inis bheadh sé Jackar ar an múla sin ebrú.
Na déiteach sé ebre, but an rud atá an is ná gohfuil an Roinne gúsá a chuid statistiki chun fécinint an cóir nó bhfuil Gaelscoileachta gantar. Agus an sin nuair a dhearntí bhfuil a gála bunscoil an tron ó manscoil nó gábhunscoil déanann siad pobl brech bheici siad cén sort full basic test on. Now, tá five fós agam go páirsan leis an ggóras sin because ní dólan go dtugann sé aitheantas láidir go leor an Gaelscoileacht. Agus gohfuil an lína atá le buinte amach ag an pobl chun Gaelscoil a bhunú cóthir céine leis an lína atá ann ó thaobh School Educate Together nó pobl scoláitiú. Cé go bhfuil an línra ar an déanra ó thaobh na Gaeilge níos lú agus tá scuingé sin. Agus níl sé dírithe stóla mar aitheantas a thabhairt an áit go bhfuil gála Gaelscoil. It's díreach tá siad ag breanú ar scoileacht mar gála scoile agus an sin déananig siad cinenne í sin. Now tá deis inis mar tá an Roinne tréis túsacóla tréis cóirlaán maidir le plán. Ar nós an ceannatá don Gaeltacht ó thaobh policy don idirchas lá an Gaeilge. So tá ceann an don Gaeltachtaí agus tá túsacóir lei seo. Go bheidh sé simú. Ach ní ra bhéon rud ééis go riomh and bíonart. And I kept learning, gan aibríonn sé tá barú lágam sa agus feice mé gnéthe eile. Nuair nach bhfuil airgid ag scoil, nó nuair nach bhfuil airgid ag Cumann pelle nó whatever, agus go mínar daoine gníomhú agus bheith gníomhach agus, rid éigean a bheith acu chun an rud a bhaint amach má credití láidir go leor ann, éiríonn leis. Dá me an túfás airgid paite leis agus nach me éon achran nó éon rud a stolan gan éire cuid an rudí ró éisce agus éidir nach me an inmh nó an ina sa bholag mar atá ag intar na Gaeilge ó thaobh. Credan go bhfuil, an equivalent úfásach nuair a tharlaíonn sé, agus go bhfuil gáid bheith tríd an tam ar fád ach ceapan go dreisíonn sé an rud ar bailach eisteach. Go dtugann agus éon rud a bhaineann tú amach an sin tá luach iontar. Spéisiúil, an spéisiúil, yeah. Agus bhí na rudí sin a bhí atáú i 2009 hain ag luú tú faoi an mhuil nó an bach a bhí a chóir an raibh sin atáú in atmosfér so is a bhí ceoirthe atáú sa stát ina umláine nó an é sin faoi bunú scoileanna. Se just go raibh siad a mhailú bunú na scoilnú nó chur moratórium orthú. Well, I stoke a greibh buinte cuasaí ach na míochta lei sin freisin mar is hart fan an sin a thosaigh an triblead ar fád le na bancan and siad na blianta dearnach a bhí ag an rialtas so tá tú caiintear ó náidení de and then athriú an ag táhaáin na 2011. So is stolan gur Bató Keefe agus Mary Coughlin a bhí mar Gaeloideachas ag an am. An tain duine ó an rialtas nua a bhfuil Mícheál leis go fuirmáilte ná Huron Canon a bhí mar ara hóise i 2011 agus sin an blion dearnach a bhí mis mar Uachtarán ag an ggógáil sin mína saona 2011 agus stolam gur Huron Canon a bhí an agus an íag sin bhí ní raibh sé comhéasca Gaeloideachas ar a leid le Mary Hannafin Bató Keefe agus í sin Noel Dempsey freisin rive bhí siad sásta dulag na cógálacha ní raibh sé comhéasca airí le go le cógáil. Bhí airí sin féin ón túiscearta láthair Katrina Ruán agus cúpla duine mar sin ar na blianta. Ach tríd gcónaí bhí gacrod. Tócha go bháin cuairsaí airgid leis agus ní bhíon cuairsaí Gaeilge mar phríocht i gcónaí nuair atá airgid le caithfh.
rá, yeah. Agus ar éin cinál mór athrú eile go chuoin leat le linn le tréimh sé ó 2011 go róí. Yeah, well, Don Mícheál mór is cúpla blino hen ach ní raibh I suppose an bhí mé cuidiú le Uachtarán nua agus you know, bhí fós stolan go raibh an agriacht níos láidir freisin, so daithrí an chóras muoinú a bhí ag foras na Gaeilge. Bhí siad ag muoinú annachcuid agris Gaeilge agus thugtaí siad go raibh 5 nó 6 réimse faoi le go raibh siad dhéirí díreú ar so dimigh grúpaí cosúil le cógáil náisiúnta na Gaeilge. FNT a bhí ag tuairtearas na níonraí, so tá an cuairim sin faoi Gaeloideachas inis. Is stolam go raibh nach raibh grúpa der bhanam cóú ar bhí ann le ceir le Gailí tá sé sin le glór na Gaeilge inis. So bhí sort of cónascéidir right in na heagrichtaí. Agus ar bhealach tá an rud tá sé deacair rá bhfuil an rud níos fearr ná bhór bhfuil na heagrichtaí seo níos mó agus bhfuil siad an feimniú go náisiúnta nó an raibh láidreacht le grúpaí beaga bhí ag déanamh rudaí áirithe. Agus a fós a bhí ag teacht le chéile tríd an cógáil. Sé deacair rá nílas agam. Uaireanta nuair atá tú ag treo an ort in áit cosúla slígach sílan tú nach bhfuil aon den eile ag leir timpeairt. Agus tá sé deacair go leor freisin mar hampla tá roinne grúpaí a leabhar an Gaeilge a hagan na chéile le Gaeilge leabhart an seo ach seacha sin ní airthing go bhfuil an cóúidir nó an rud timpeall ar an scoil choláidir beidir sa déiteach si bheith ach go háirithe nuair atá Gaelscoil ar an áit. So cén fá sin, well, is fá mó creidim ná an leanúnachas, an aspa leanúnachas. So tá na 1000 páiste ag dul an tá sé seo fíor in an láncantrach eile 1000 páiste ag freastal ar an Gaelscoileanna ag an mbun leibhéal agus nuair a hagann sé go dtí cuasaí meánscoile dar a leibhéal. Bhí léana aon rud an, so rud eile bhí Mícheál a gafa leis I measc le lándaoine eile ná iarachta dhéanamh ar Gaelcoileachta a bheith bunathe slígach. But atá annaíachar mar dheallar an déanra ó thaobh líon na monscoil na lán Gaeilge tá cantar, so an ceannas Gearadún is 5,010 ag glúnaí ní roir. The ceann eile hí ag garad rumarúch 5,000 tro a cuaig go leis céil tá ceanna méle ná agus bélathe seanaí chun dúnaáil ach sa dearad socraíú ar aine de bunú I gceann na meánscoilna. Feibatá an sin ná gur meánscoil chalíní atá, so annaíachar buacailí a bhealach isteach sa scoil cé go raibh siad sásta gach. But gan an leanúnachas nílas agam níor ceirí COVID le cúpla bliain an irid mar chail a lámpáistí amach ar na deisna bhí agam san nuair a bhí mé óg freastal ar cuasaí Gaeltachta. So is stolan go rudaí ag tosnú arís, you know, tá cúpla grúpa ag teacht le chéile arís. Tá mé gafa le grúpa dar bhanam slígach le Gaeilge agus ag éirí na grúpaí ar fad atá páirteach an éine ismothirí na scoileanna seo páistí is sin trí sa scoil na seanán dúirí atá fós ar amáile méicléin sa tríú leibhéal a haing le chéile agus sort of lúiseach beag agus is stolan gur sin an áit is mó go bhfuil obair le déanamh ag Gaelscoileanna. Tá Gaelscoileanna bhí cuiste bunathe an agus bhí siad fós ann. Tálacht is samplínta leat agamar. You know, tá an glúiseach fós láidir. Tá an scoil ar an ann agus churann an scoil leis ach you know, lean na daoine a bhí buinte leis an scoil a bhunú agus an lean an spéis.
áitina eile is tócha an rud a Harlaíonn ná bín cuiste bunahound, tá si dána gníomhach, bunítar an scoil agus ní léon róla an dó. Board banistíochta mór a bhfuil tú a hisismthór gach fans nach bhfuil éonmhaint agus leis an scoil, mar nach mé páistí agus a freis. Sin dúláán is tólam ó thaobh an Gaelscoileanna post le buintach. Mé de gatí na scóla. Yeah. Agus bhfuil SPG nó cinint orthú rudí sin dhéanam forest game pobl gaig a sísan sin leis le go le gaig an se bhín obair. Tá timire nó fear a bhíns i deaghfuil go minic agus agraíonn muid achtrií agus imeachtaí ó an céile. Níl an tradiisiún láidir go leor bailile. Ní mé ran nach bailile Gaeilgeachtaí sligach ach tá an bailile féin mór go leor agus an déanra timpealairí agus creidum go dtí go bhfuil an dara nó an tríú bunscoil an Gaeilge sa chundé áit éigean. Go méid sé Jackar ide casar an gluisin. Agus tá simig daoine in áitina éargút le tugann páistí thuganne a bhín ag taistil $3,000,000 le dollar. Or go mbeadh an talamh sin sás ag go maidir. Tá rud eile tarisiú ná stolan gur díeistú an termia ceart. So tá gá rud a gceist ó thaobh San Bheon scoile bheiceann San Bheon Tugann Gaeilge ó Béarla agus an sin an San Bheon Realagiúnta nó ó thaobh fed a scoil nó idir creidmhach chud éan ceann ilcreidmhach agus tá bhí muid ag brú a gcónaí go mbeadh leis ag an gnáthscoil iompú isteach an Gaelscoil agus tá sé sin tarla in áitina. Agus ceapan freisin dúlan eile tá agur bhfuil antáhacht an bhéadach de láidrú. Ní fiúdú an bheith ag bunú mion bhéadach na bailtí móra agus faoin tú a mór a bhfuil ara tugadh. Príomh buinse is tólam ó thaobh leirt na Gaeilge. Agus bhfuil éon nascin íogaí mar scúil leis cén gailteach a racha in a drá ceann muoán nó ceann hir chunanú. Níl éon ceann faoi le aginne ach le déine mar a Harlaíonn sé mé héana agus an leas príomhvid go bhí mar ar cuasa faoi le an méigean agus am mar roinnt bh ama lena leis an merch atá i mbun an scoil Ráth Chairn agus obviously bheith bhuail láidir agamsa leis an gceann. And then bhí na páistí an scoilte ar telefísiúil le déine de chuidtí ceathair. Bhí ná me roici sé seo amach anyway bé an clár máidir an telefís. Dairí leis an dá scoil mu chéine agus Ráth Chairn an craomhhaint. An páistí an lár fad le chéile anna árán agus bé nás láidir déon tugann leis an scoil Ráth Chairn tá sé gceiste going cuairt agus ar na páistí sin teach tugann go bheiceann siad an tíomh gáilta agus conas gur féidir dul a bhaimmen sin. Agus ceapan bhfuil sé tácht a roinnt bhá scoilne agus tá ceangailtí anna láidir acuúla. Bhí na múntóirí atá ag féidir tiismóirí nó tána gcónaí bhaile. Ar ní eicin na páistí síomhan bhfuil daoine in anna saoil omláin a cad trí bhean na Gaeilge. Agus just an ceist déirnach má se céim fá nóbar ilig céim fá gan hena tú é ar bheann fiáú. Íle sam nuair a bhí mé ó glasú tinine má bholag agus is stólam má éicem siar siad na cóirdes fear atá an fós ná na daoine gur bhúil mé le tríhéal na Gaeilge. Seachas daoine am a cheantar an ní hé nach bhfuil cóirde. Ach na dlú cóirde is do bhhar bheith freistal cumann na bhín as na bhín. Do bhhar bheith ar an gláiste agus Gaeilge leir, do bhhar bheith go ar an Gaelscoileanna. Sin ní na cóirdes mó atá agam. Sé Jackar a rád is stólam go bhfuil
obviously tá spéis an mhór agam sa teanga agus í a cothú agus daoine a spreagadh le ní a labhairt agus mar sinnte ach dar lomsa is rud nádúirtha dom é céinar tógadh le Gaeilge mé sin má héal tá an cuid is mód am a héal caite le daoine a leabhar an Gaeilge agus tá sé an nádúirtha dom agus céin fá an tá an spéis gom san Freidim go láidir. Like is trí himpis really a hosí Mícheál go an Gaelscoil mar ní raibh sé gceiste go riomh ní ar na main taithí múntóireachta le linn mar raibh sé go láiste. Mar híl méid gcónaí tá Gaeilge láidir agus é sin an jobbínta dhéanamh a Gnáthscoil mar rinne lán daoine eile go leatha go mar daoine gláiste na bhíon agus daoine ar an gláiste le Gaeilge agus ní raibh siad riomh go an Gaelscoil agus bhí feim acu agus tá na daoine sin agus na múnseoirí sin anna há. Freidim go bhfuil sé anna há ag na scoil na Gaelscoil na cothú múnseoirí don todhchaí agus nuair a hagan iartscoil ar Ráth Chairn ag lura féimse Gaelscoil just anna bródú le. An ceocail. agus ag se anna há go bhfuil an nanúna go sin mar muna bhfuil na múnseoirí sin ag teacht ó híomh ina bhfuil Gaeilge mar crílár antargredta nó Gaelscoil whatever agus a lán daoine ó na glúteachtaí Gaeilge fós páirt agus is tríd beidir nar tógadh anna chuide nar tógadh le Gaeilge ach tá an spéisiach os á spás antá go trúd. Éach go mé le maithe. Sásta lei sin? Anna